Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík Februari 2019, buidbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú hóboror surki. Giyóide háilla 12 taríkor din Bormar ittehadi dinor mazé Bormar hókumote Mongdur mazé zaga zaga guli solai Rohingya ókkolore hóufot félai diyé. Bangladecór kemottu Rohingya ókkolore wafes nizaite Bormar hókumotottú zamanot diya foribó hoiyé ASEAN or bidec wazir ókkolor dairektore Bangladecóttu. Bangladecór Rohingya muhajir kemp Shamlapurottú Bangladeci gerami ezzon dalal loi duizon Rohingya miliciya nizaibolla nigiyé dé ettú dóra háiye hókumotor hátot. Foktu Anaraingot raye kaiye samaji bisar foijjonto fulicot foóñsai di mili zuli thiañ hár masum Rohingya ókkolottu. Hóboror tofsil. Giyóide háilla Februarir 12 taríkor din Bormar ittehadi din azadi fai baade kúcir din mehsus gorédde héçe bútore din ibá uggúa. Hé din ibár mazé giyóide háilla raitor thaimot ar biínnar thaimor mazé Mongdu elakat, hás gorí bodhar elakar mazé ziín sekké ókkol asé, iínor mazé guli faiyar goríyaré asé dé Rohingya ókkolore bicí dhoóñr hóuf diyé bóliyaré elaka ókkolottu hóbor zanaiyé. Ar giyóide háilla guli soladde woktót Rohingya ókkole hoói nofaré, ziyánolla bicí zaga ókkolor mazé thaime thaime guli solaiyé dé yíanolla Rohingya ókkol bicí dhorot accíl dé yíanoré zanaiyé. Hás gorí Mongdu elakar mazé thaunor atrafor mazé asé dé elakat óti ar héndilla Mongdur uttore Tomburu, Nomerlen, Zero Point ot óti aró oinno oinno endilla bodharor hañsar mazé beca bicí guli solaiyé dé yíanolla Rohingya ókkole bicí dhoraiyé. Yá baade ítara yar age zetobar foijjonto 1947 lotiyaré zeto bosór guzoijjé din ibá honó ekbaró endilla guli mari hókumote kúci no mana, ebarot 2019 or mazé bicí guli mariyaré kúcir din bóli hoiyaré mehsus goráiye dé yíanor mazé honókkan moksód asé bóliyaré kessú Rohingyar ekthibis ókkole hoór. Bangladecór Rohingya muhajir kemottu Rohingya ókkolore wafes Bormar nizaite Bormar hókumotottú hítarar decóitta hók óti, buniyadi hók óti hókumote dibo dé híanor zamanot diya foribó hén hoiyaré Fuk Eciyar bidec wazir ókkolor dairektor Bangladecót asé dé híbaye seminaror mazé Rohingyar babote mocwara goijjé dé eçé hoiyé dé yían hóborot leikké. Ar duniyar dec ókkolottu Bormar hókumotore bicí zur diyaré ar Bormar hókumote Rohingya ókkol wafes zai fare fán ham gorí aibólla bóliyaré, ham gorí aiyé fán dec bidecóttu bicí zur dibólla bóliyaré hoiyé dé yíano hóborot leikké. Bangladecór Rohingya muhajir kemottu Adam Sodor dalal ókkole Rohingyar maiyafuain morotfuain ókkolore miliciya nizaibó bóli hoi endilla zaga zaga gola raikké dé héttu hókumote hóbor faiyaré cápa maranor zoriya bout maiyafuain morotfuain ókkol dóra hádde asé. Yá baade ehón arekbar ziyán Bangladecór Rohingya muhajir kem Leda kemottu báiboin duizon miliciya nizaibólla dalale Shamlapur nizaiyaré raikké dé héçe cápa maranor zoriya dóra háiye. Héçe dalal zibá asé íba Bangladecór gerami ar híte óilde Madol Boinna hoóde geram yíanor. Yá baade duizon Rohingya ziín Shamlapurot nizaiyaré gola raikkíl, hítararé Ledat tuli giyé dé yíano hóbor fa giyé ar hítara dunuzon báiboin dé yíano zana giyé. Arkanor Fukissa Foktu Anaraingot asé dé masum mozolum Rohingya ókkolor uore eddahottú Bormar zalem hókumote zulum gorát asé, ar eddahottú Mog ókkole yá baade yó nizor koum ziín farar mazé raikar dhai ókkol asé, hítara Rohingya masum ókkolottu honókkan samaji bisar ar honókkan mamala óiye dé óile raikar mazé zaiyaré bisar diyé dé óile hítara bisar hían nogoríyaré fulicor mazé foóñsai dé. Ar fulicottú arekbar raye kale foijjonto fulic loi bon goríyaré ze bisargán 50,000 thíkka, 20,000 thíkka, híanottú 2 lak thiañ, 3 lak thiañ loiyaré baade raye kale fulic loi bon zon gorí hádde yíanolla farar Rohingya ókkol bicí perecanor sáñte hóbor zanaiyé dé. Aijja ek mac lóti óiye dé tezir sáñte endilla mamala iín gorí zar. Yá baade Anaraingar mazé asé dé raye kaiye todde nizor koum hísafe hítara taráttu hásil asé dé ekkán hókumotor pawar hían loiyaré sóiyi insáf goríyaré Rohingya ókkolore hékmot goríbou, ultha aró hókumotore diyaré hókumot loi foijjonto mili zuli thiañ hádde yíanolla Rohingya ókkol bicí perecanir sáñte hóbor yían zanaiyé dé. Ar héndilla mamala goríyaré zedún Bisar ókkol ettorfiya gorí bec bec thiañ gunári loi háiye, héndilla dokumentari loi sobut ókkol asé. Zodi ehón foijjonto ehsas no ódde óile ar héndilla mamela yián no rukedde óile muúntu zaiyóre furafuri sobutor sáñte pec goríbar asé de yiáno zanai diya zar. Bangladecor Rohingya muhajir kemp Salbagan D7 or mazé Rohingyar gura fuain ókkolore taalim cikka dibálla buliyóre ekkán moktobolla zorurot óiye de yián fura óibolla buliyóre tamam duniyait asé de Rohingya ókkolor hañsé alem ulama ókkole ar mastor ókkole ekkán modotor aros goijjé, ziyán fura gorí dibar hár ekzon Rohingya ókkolottu zimma asé. Ar moktob nai de yiánolla Rohingyar gura gura fuain ókkolore taalim cikka dibálla ustad ókkol tákileyó mogor moktob madrasa nai de yiánor zoriya tará duk fadde yiánore aros goijjé de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 13 tarík February 2019. Añí de asé RNN Rohingya National Media torfóttun aiccí de. Toi zaga yiánor nam ki nam, masab? D7 block. Giya, Salbagan Notun Rasta. Jalliaghara. Toi yiánottú uggwá de asé, aziya de asé uggwá video gora zará. Noyapara Jalliaghara. Accá, moloi sáb, tará to onora ki zorurot, onora camera muúntu onora clear hobar dá gorí hon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárattún D7 or ekkán mosjid. Onora agottú foricito zaga yiánot? Hé, foricito. Añárar nam D7 ot. Keén D7? Salbagan D7 ne de? Hé, Salbagan. Salbagan D7. Ji. D7 Noyapara. Hé. Namor ekkán mosjid bana óiye, ekkán mottob, añárattú fuainolla ekkán mottob lage. Mottobolla, mottob nam bagi ói, mottob muúntu baira gorí, baira agottún añárattú mottob zoruri, mottobor modde 100-200 or uzu fuain asé. Hé. Fuainore añárlla gorí, kissú hosto bari hísabe añára ekkán alok gorí, mosjid loi mottob alok gorí, ekkán alok gorí mottob bani dibolla añára onorattún zedún akabare hozorot ókkol, onora oinno decót asó, hínottún ekkán apil gorí de, añára ekkán mottob faidde óile, añára fuainore cúndor gorí mottob moni fare faijjum. Hé, 32 házar gorí añárattú zoruri, onora incállah modot goríba, incállah añára acá gorí. Accá. Assalamu alaikum warahmatullahi. Masá ze, one kissú hoiba né? Ji, añár uzu sábe hoi diya na, añára ei mahaldar bekkún ek manúic ji. Assalamu alaikum, añár nam Mastor Nur Hacim, añí e blokot táki. Ji. Toi hás gorí añára e blokor mazé ekká bicí bani gorib manúic, 300 or uore family asé, 250 foijjonto gura fuain asé añárattú. Hé. Toi fuainnín fonná foitte bicí muckil óiye, duk óiye. Gíra nai, sal nai, endilla dukkór halotor mazé. Toi Allar waste zodi honó bái ainde zodi modot gorí faijje de óile, añára onorar hañsé dorhás gorí, request gorí, añárar video saiyóre, añárar e mahaldar mazé hámaká modot goríba buli, mosóittán, madrasa gán ekká baindó fán, fuainnín cúndor gorí fori fare fán. Toi mottob, mottob. Tiañ hodún lagibo? Tiañ 30 házar foijjonto. 30 házar tiañ lage, 30 házar tiañ laibo. Ín loi dul loi incállah mani complete óibo buli añára acá gorí. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Assalamu alaikum. Toi onora video mare, onora baf báin de fúnni dóit fare. Toi moloi sáb taráttu bóle kada mani mottob zorurot, mottob asé, mottob mani asé, mani báñgi giyói. Toi mottob fán bóle ehón de asé bañdá fore. Toi 32 házar uggwá tiañ mani zorurot óiye. Toi onora baf báin de asé mani help gorí dóit gile. Toi añí uggwá contact number dira, toi contact number mani zugazug goille mani toi e mosolla hol óibo dira. 01916087442. E lombor arekbar dira, 01916087442. Toi honikka de mani contact gorí dóit óile lombor contact goille incállah. Toi de asé e mosolla hol óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.